Doté d'un casque Shure NXR, j'ai fait l'acquisition d'une visière photochromique. Pour ceux qui ne connaissent pas, c'est une visière qui se teinte en fonction de la luminosité. 150 euros le bout de plastique? Oui, quand même. J'ai limité la douloureuse en profitant du Black Friday pour économiser 25%. Ça pique toujours un peu moins. Je peux te l'assurer, à ce prix, quand tu poses ton casque, tu le fais de la manière la plus douce que tu puisses imaginer. C'est comme poser un bébé dans son landau. Et toute tentative d'un tiers en approche de ton casque, tu lui demandes, gentiment, s'il a 150 euros sous la main. Et là, tu observes une réaction instinctive, les trois pas en arrière. Après quelques balades en situation de plein soleil ou de temps nuageux, j'en suis très satisfait. Elle se teint de manière progressive et on va dire que 5 minutes maximum la fait passer de l'état de transparente à noire version tonnerre mécanique. L'inverse par contre prend plus de temps, environ 15 minutes. Est-ce que cela est gênant dans un tunnel? Non, c'était ma crainte, mais aucun souci de visibilité. Si j'avais un seul reproche à lui faire, c'est le fait de se teinter avec une lumière blanche. Associé avec un temps couvert, tu as encore plus l'impression que le temps n'est pas au rendez-vous. En conclusion, ça reste un accessoire pas donné, ça c'est une certitude, mais qui remplace bien le fait de mettre des lunettes de soleil dans ton casque n'ayant pas de protection solaire intégrée au Shure NXR.